Lim chit jing ta ha. Mon lim pen a ga kichi. Thim pa. Le. Ole guys, hung lut uvin lang ga kipan tau hite. Chu Telegram ten ga jip la jing ten. Dialogue. Thim va behseh ni na va lai khat ga chi. Mon kin ma heo. Okay. Na thim behseh na le. Mi na vai ba ga bol kai. Ole. Hello guys, nabonchauvin jan pha na. Tuni lhan jong kipah tah chun brother Lethaolun te. Na. Ama hin kipah tah chun live bol khompi dingin phal nei hin pin na. Amasapen ama chun seijou lou kipa thu iphong kit uvin na. Tuhin imacha sei ding um behseh point tua hi, mo live chu ihin nei kit diu hin tan na. Emergency tah kahin nei hen le, akiap deh doh jing in. Oh, news, live a news, news. News. Suhsa lou news a live in phonpi a chun. Sei ding ong kahe ji lou he o, kahe. A live a hi upai um ji lou he, men a peh pen a ga kigel tho ji ong. Ngai nei chun, khat veve le hin brain sleep na. Brain sleep ka um ji chu. Thu mi chun toh no teng le, mi gel dan a chu, a peh peh na toh na khat chu ga la ro, ma ya ga toh jing ding ta ba min gel jin te nei vang a chu thei ji lou chu. Adi dia min, si bol on ti di sa le khun bol di um lou chu. A peh peh na ga toh kiti vang hi, thil bei vang hi lou chu. Ai bian lungthim lut val na. Min toh nin ti nin ti toh thei. Ti sang a kho eima gel a mi ha lut tu ya kho toh na i ban don but but le kho ni thei kit ngal na kho ti lou le thei ji lou. Nang chu la na press na nin ke yam na chu. Tun la val ta pa ke zero ki kang ke ki ni. Okay, guys, comment ho hi bol so so uvin lang na. Ipi pi chu na doh nom chan na hin doh thei. Ai, ta au kita. Okay. Ga au kha dan. Status a ga. Okay, okay. Sorry, group bawa ga le lu na. Amial sin e, comment khat chan nai le. Ka le phone hung na ta. Sei di ho lo chu, ni dang a sei kha lo ho na. Sei di ti ho ta. Sei di an ki download dan lai. Pung ja ta ma ba. Cho si. 5. Athangpi a hi pung 7, pung 8 lang le khun mi. Pung 8. Adi sana pung 9 lang a khun mi na mut kun ho ka vet nom ji sa. Phat hi kisu thei ji lou cho. Live bol to in thil bol ho ka kop thei. Brother ha hong lut tai na. Nama pet jep han cho. Amat lou le timing kipu thei lou na. Ong na man pha ni um thei lou chi a hi kan ma pa jing hon ai tai. Oh, Paipu Lungkel, hello, hello, hello. Welcome back, welcome. Live bol kha na lou hi, hei pha, hei pha na. Majep, majep dan hi. Tua hi mi vah le le na lai di hi jana. Thil khat lou len cool ding hi tam bi sa ve to. Lai mun a ga kikoi thei lang kikoi ka kipe sin. Bro, nangin dialogue na het chu hin chem sa jing o. Ai lou le. Live ta hin, live in, ya ka, na thil bol thei no chu hin so in bol jing o. Mi lhok te na, 30 na views lou le, ma cha kisei lou de. Protest ke bol de, silent protest ke bol de, ti ham lou de, 30 be na vet lou le. Hung lut so so va na, hung lut so so va. Iti, hiti thase ni hiu ham i ho hi. I support ngal khat lou na, i support po, i support ngal, i support lou beh kha. Mo support kit ji lou na. Hung kilha chai deh uvo. Ken a, o, na pen a ka houlim ding ahi. Nang min chu. Nangma min chu. Ajona pen a Hahou Official hin na houpi got dan ahi. Nasatah na. Ama in ipi ti lam dolan bol kit dam, hung support ding dan ahi. Hello, Ngammin, Bangkol big fans. Mi thu ta na pang pon, pang pon pa. Pi se ya. Me thu na a phang khut pa ti chu chulai me son ho a khe ho a ko na. Yeah. Ni ba ka ke khut ka bol cha sai. Na support jing chu la. Ai, sung ava bu ka pal pirin ye, bu ka pal pirin ye, ni dang a chu Jangmin Lalpa chu a net hoi kha lou tuni chu ima ti lou. Oh, tuni ne, tuni na net hoi dan an sei dan hoi. Khan ni ni dang a chu. Khe, nga hoi a hoi ji chu. Dang phone, YouTube ho, dang dang hoi bol chu. Na hoi a hoi ji chu. Wi-Fi kimanga ke he, ke na ni pi ji ham. Live a ding a hoi ji lou mai thei. Tu, bro, nang tua hi Delhi a na um dan chu na? Tua hi Delhi a ka um. Ipi na pen na toh ji ta na? Tu le tua hi na ka toh lou chu. Na ka toh lou na hi lha thum lang hi tai. Lha thum sunga hi ka sei ding a, tua hi, Facebook te YouTube ho hi neo a khat na. Kan na toh lou sunga kan boipi ti di dan hi. Ahile, YouTube ho e khat, YouTube ho hi payment ho na mu pan te. Pai tho re chu na earning. Payment i khat, August date 9 nia chu monetize ka bol hi ja na, August 9 nia chu. August 9 nia chu monetize ka bol hi ja. I khat ni chu. Monetize ka bol a kei chun AdSense pin chu hung jing de kei sa le. Ani hi lou, ya AdSense, Google AdSense langa chu, face verification khat um chu le na, face a khat. Chu chu u te khat toh ti kan gel un chu. Google AdSense pin chu hung lou a le. Face verification chu bol di hi. Ahung lou bou se le. Ajeh chu face verification hi new method kiti le, pin jao lou a bol na hi. Tin tin kei jong lha khat sung AdSense pin ka nga le hung ta lou, hung ta lou phat na face verification ka bol le. Chua mi ka doh le. Tua hi AdSense pin hung pan di hi face verification jao a in ti pe uva lha khat ka nga kit le ta hi. Hung dam hung lou dam khe lou. Dollar vang chu ijat lam khat beh kikhol tan ti o. Ke na ijat lam ham. Yes. Jani na view ko la lakh lakh, lakh lakh val jing ya na, lakh lakh val jing ya. As, nung na support de ya. Sum earning na mo mo kei nin gel do. Gel de, gel de. Ya, na khuta mo mo hi hoi lang khat nei. Kei ka kho hi Lamka lang he, chul, L Gamnom na, L Gamnom hin tin. Het thei pen dinga chu kei a kho, kho thah kiti le, kho ti ta thah be lou vang a chu. A thah ahin. Cholophai, ST Cholophai, lhangchat na. Okay. Kei chun Saikul lang ho ka hisah chu la na. Okay, lo. James Tothang, welcome back. JM Jangminlalpa. Nal momo jia. Taipu Lunkhia. Kin ana tohpi ka, ana tohpi ka hi. Nunhoi Lisa, Alice Lisa, Sana sa momong. Wo let ho lun pa, ka ngaisang momong e as, nang ngana. Lin's Diary, let gun ho sangkhol ipi dia na ki. Sangkhol jong hi, sangkhol jong hi ngaito ta, sangkhol ka von ho lou to. Let ho lun, let ho lun sangkhol hi ding. Kei a mama hung kit ding. Jam la sangkhol hi ding. Sangkhol khial ding na ga ti ti. Ko khial sa sa ding a kani pi kya momo. Ban le. Kei sangkhol hung kit ding. Buhun pa sangkhol hung kit ding. Ka von jouse ka chai jing. Na sa momo chu nan bol ji dan ko itia. Editing a hi kihe behseh lou na. Ami ho ko chapang na. Laiya khatvei, numei khat nan jaosah chong ko nangma bol dan ha. Nangma ma na hi ham numei nu ko. Numei khat na. Numei khat, Ge numei khat jao ga am to. Kei mama kei chu. Aham le, accent chu soi thim ve ta na. Aham soi koi tabang a. Numei mama na bola, ai lo, a face ho na khel kai sa le. Apps hi, editing apps na man ho hi, ipi apps ho na man ji dan ha? Kei hin editing apps ha hi, CapCut ka ha man chu, CapCut ka ngan ka man chu. Tua na video bol pen hi, ha na sa e, nop na sa e? Ka video bol hi na, nom lou pi, nom poi ti dan chu. Ha tho chu. Editing te ka na ban tu jan na hi, ka kap chai leu khun. Kilel ji ta chai kap chai jong la khun. Album ho ka tho, mong mong tabang a mun tin gam tin a kithai hi lou vang a chu kilel jin tin. Ani tha la khun, atam jo ani tha me ma kho, editing ka bol jin tin ahi vang a hi. Atam jo editing ka bol ji ta lou pia jing la le ka kichol ji a jing la le ka bol ji chu. Lal sa sai bol editing jong hoi thei ji lou. Aban kei ka phone camera result jong hoi a pai mo jing na. Kho ti ja kho voice be a clear te te ngai, aban le editing to tham khat a dialogue su nal te te ngai ta chu ji chu resolution hoi lou pha na cha camera quality cha. Che pa ho. Imo su sa sai bol le ki focus jou lou to che lang kho. Chuti ja kho tham khat jo lang le editing ka bol ji ka lunglut pha la na kho ti lou le thei lou pi. Ha. Ngai to ta. Angol na ba ji le chona video na sim ji pha le. Ki confuse ji he aban le clip ka kap lou jong niam ki ji na lai na. Clip kho 100 lang hi ding, 100 lang a kho ka vet ding, editing ka bol, ka bol, ka bol ding, ka bol jou pha le. Scene khat ka kap hei khat niam ki na lai ding. Che ka kap tha ding. Cho ta bang kho la ha ji cho. Aban le ni ha cha le. Chapang pa hung ham jou pha le, chapang dang khat ham ding, Jamlal ham jou le, Liahorun ham ding, a ham jou le, kei ham khat ka ham ding, Balho Sapu ham ding. Aban le, chapang teni an donbut ding, abon a kei chapang hi, ai vang a lim chom chom, koi dut, koi dut, koi dut ding. Hung hin tin pa. Ta, a scene khat khu na. Na bol khat, ni khat na chu na bol chai kei kei ji he lou le. Ai ta scene khat na bol chai le, ta khat na khel pei pei, ta chu na bol dan ham? Alhangpi a kei toh Haosapu in scene khat ka bol khom jing hon na, scene khat kiti le. Kei scene hi le ken ka bol, abana next by next a Haosapu toh ka bol khom in tin. Ahivang chapang teni scene vang chu ama changa scene khat ka kap chai hon. Ama, ipi ham, ama khat scene jouse ka kap chai masa, abana khat scene jouse ka kap chai jing. Keini vang hi le ka kilha an chu ta. Haosapu toh chu na um khom na, na? Ka um khom lou pi, Haosapu toh kei vang a, mun chom chom a ka um hon, ahivang a chu ka um hon kinai na. Chulai a comment a Seipu Lunkhel kiti hi. Oh, ka het lou chu. Na sam mo mo. Haosapu. Chule, comment ho chu ka sim pin ho pin na. Lethaolun Sangkhol ipi dia na ki a ha? Ngammin he pau. Ngammin he pau. Ahao Official bro. Bro Ngammin, ahi thei le AdSense pin ahung masang a hin video kisim khol in lang, kikoi in jo in lang, AdSense ho na suhtup ma submit na bol teng le video jo a bol o. Khat, tua hi, khat AdSense pin ahung lou vang a hi dollar ho jong kikhol hita lou na. Monetize dollar ho kikhol. Akikhol le, apuina ima ma chu. AdSense hung hung le na kai doh di jing chu. James Touthang, na hun hon tamo, Linkit le GML pa. En na ni hon tama ti dan chu na. Kare, kine nai lou phot he. Tua he na. Ne ding kati hon lai ta he, live kan pat jing hon nei tai na ji chu. Ayo ting le ama busy kiti tai a le na. Thei mo mo lou. Suna chu bol thei ahivang a chu mi a view um bih thei kilou dia le. Big Billion Share a ken hon Lethaolun te pan khat a chohpeh diu ha? Ipi na gel uve? Big Billion Share a ken. Lethaolun te pan chohpeh ding an sei dan u he. Lin Diary. Phone mi koma ka phone a hoi poi, ka camera quality hoi poi, ti di jong chu. Thasit um ti dan chu, kei chun ka video quality hoi lou dan chu ka sei sei a hile. Ipi ha. Mi, kei, mi gel dinga chu indirect thana chu I need a support na, ei kha lam khat le, kam fund, pi ha ka ngaichat, fund chonna to kilou ka sen ten le ka sei ji lou, pai um lou guys. Phat chom khat hung chi chi le, Pathen in damna pi uva hi le. AdSense pin ong a sum a ke installment cha hi jong le ke la tho tho di bo ve. Ei bang a hi phone hoi lou nei hi pui dan dan video nga sao ka bol thei lou ve na. Tua Q&A kan donbut hon na pen khu 1 hours val, chu 1 hours val in tin chi pen khu ni ni ka sulut cha, ni thum ha, ni li ka sulut ne. A video ka save doh thei lou cha, ni li ka sulut cha. Ka unu phone jong ka man, video ka save doh thei lou, ka jo lou ta bang am chu phone ni na. 7 GB. Ipi phone pen na man na? Na phone nan kap na ji. Kei a hang pia ka ha man hi chi hi ja. Realme Narzo 50 5G kiti ha. 30 ba. Asta chu YouTube payment chu hung le iPhone lau. YouTube payment, Facebook a ho chu hung le iPhone a chu kila ding ta. Tunia chu na status in ka ga mu in i khat. Ipi te. Na video chu na ki upload son lou dan ham ba chu? Nge, upload son in din chang hi awareness time a hi video khat sem ni ka ti le. I so le, a gel thiam lou tam ta khat hung khat le ka tin tin ka sem ta lou. Ka sem sa ka koi a ka bang ka upload ta lou na. A hung chi dan, ka ti dan chu. Ei mi le, ei mi ho hi. Kija lou chai ho, ei ho, ei mi video hi le copyright thei lou ding dan a ngaito chu. Chu pa hi na. Ei chin pi ding ka ti chu. Eima thanatna khat chu na. Min sum holna ga man ya. Sum holna chu hi te hi jong le ama channel a ga upload si sem chu ei channel a chu view dang chum chum le ta to na. Ichi gel pha lou hi la mi chu hi, upload tam tam ji chu, a het thim lou tam tim ji chu men chu hi, bui le ji chu men. En ta jong chu Facebook ka. Amahon jong anei, aban le en YouTube jong kinei chu, aban le YouTube langa khu Facebook a khu full video ka post ji lou chu, en jong account kinei lou hi louvin. YouTube langa mi kikholna tete dinga YouTube a kipost chu. Ka nal ka sa na ta mai chu. Nidang a chu, i loi te supporter song koma. Tuni video kan post di hi, tani kisei ji chu. Nilhah lang, jingkah lang tia hi, ipi ha, kisei dam. Information ani kipe jin tin aban le. Ti ta ngam ta lou chu, jo le ready sa ni um deu diu ja chu. Kiang, ipi ham surprise ta na jingkah lang ngai ka post le. Chivang tu chung video episode 7 kan post vang chu, nasa mo mo chu. 2 minutes song thing lou. Video pot pai. Kei sanga gang man di chan am ho jan copyright and claim man di chan. Abana chu an sian so so tau na, chilai ki upload kitai, ki upload kitai ti le. Upai um lou chu, ka video lui jong episode jan am khat full a ki upload tan tin. Kiang chun ka het them chu 20,000 followers nei a. 20,000 followers nei khat chu, of course, tam khat be chu knowledge nei di chu, a policies chu. Facebook policies hi chi hin mi ki post le. Ama le, copyright a khat ka take down ta chu video khat Facebook ten delete pi. Hichu chu het thei ta chu, mi video post lou ding ti khat chu na. Ahile, cha chu loi hon, lunghang tin tu chungan post kit le chun, loi ho, lunghang kit le supporters ho chun, po na, i po na, hu ti dan da chu gim na chu. Report na te ti va, kan report na va, copyright claim kan bol le. Chu va chu, a channel chu 21,000 followers e. It um mama jing e, ama ang na, lungset um na chi jong le. Thil chu ama, iti ama kisei le ama, sounds may be harsh na, a sound hi ngai lou mai thei chu, but aman kibol le ka ti nom chu. Ama na, a kihol doh chu chu hi. Ti na kichi thei han lang le. A reason bia la koiman report lou di chu. Video khat ama na ama bou si chun. Ama bou si chun a koi ji lou le, dang dang jong a koi ni het. Dang dang jong a koi ji na cha, dang dang hong chun a koi vang a chu kiti sei di ha. A dang dang chu khat vei chu ipi ha excuse um na thei pa chu ipi ji na mi ti le. Kan post jou ni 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 thum jou a ko kei views i kilo sa masat na chu. Na, views ka kila masat chu khat ta ni khat ni. Abana post in ti ni chang chu ka phal nai lou pi chu, but khat sanga chu phajat chu. Ni kitet pi lou na, ni ni thum jou a ki post in tin, evang ka sei chu, ka mu sun sun koma. Video full a post te hi vin ne, tham khat khat. Ima cha khe thiam thei te hi tina lai ka ho ta vang, example a, na dei na lai ka ho kila doh vin na, ki post in, evang full vang hi, full video hi ni post pi hi vin ne, ka ti tin. Ama jong he thiam na chu. Ama a loi pa chu hi le, ama jong 20K val nei ta, thil jouse he thiam nan te ta, chu ni kibol kha hi cha. Kiban kha ta chu. Ahile tua a khat a account pen chu achuti si, asi jing ding tailou le, semphat thei kit ding. Account hi kei bou ka semphat thei ding hin tin na. Kei semphat thei ding na chu kei chu ka sure hilou pi chu, ei bang chu kei mail ka send ding na. Facebook te koma. Hiche hi a kind of misunderstanding ahi in, ipi ti sei ding ham. Ka thilbol pa chan in dih kha poi. Ta, apology letter ka thot le. Amahon review an bol ding. Ka bol chu, ei bang a chu lha khat tabang nga ngai chu. Chu, chu. Ahile tua Facebook page uva chu earning alo tho re ta chu la nang video a. Tua chu imacha cha. Long alo mai thei chu. Imacha cha upload thei lou re ta na Facebook page a chu. A page chu ipi ham officially take down chu, abon a mang chu. Chu tua, bro pu nen sei chu na. Ana kihet chil lou tin i upload nau jong le. 30 minutes ham, 30 minutes ka, 30 second ham ho na. Chu ahile chun aboi be point full video a kibol vang chu ahile. Abol video bol nge ho chun het ding, abol lou vang chun ipum het lou jing ding na aha anu chu. Hijeh chun, to lang pum sang hi het, an het thim jap jap mo te ti chu in ti kit u hin tin na. Comment ho in ka sim be kit u tin. Aban le ka pu na kiti le, khat um chu ama chunga chu dang jong helou chu. Bro, nang video ho to na hi ja, album ho ti le min sum a sulut na bol a nang ban sum sulut lou a ti time a ho sei in tin, ti chu ka ma. Album, album sa sa nga a jo in lai. Chu ma lut tho di chona. Nang ho sulut lou iti chu, ati dan chu, khuti le chun a neglect ti na chu kei a chu, khat chu respect a pi a, kei a chu respect a pi lou ti na chu, sei chih lou vang a chu, kimu thei chu na, sei dan chu. Album thu ho sa, a jo kiti jong le, kisei khel jong le, a lhem a bel kham jong hi ve ta. Ajeh chu, lai chi director ho jong um lou na. Eima chang mal ta, lungthim a kona, thil kibol kiti chu, athu ngol kibong, angol kibong jiu di chu, ei jong, kei jong phat, chang phat lai ka chu na. Ka dubbing video ho kana bol ji chu. Mi li lang o hi ken ka chang cha ka tho chu. Angol kana ba ji chu min chi lai ta, kei jong chu ka video chu min, an ki upload so so ji nai tia nang a tabang a hi. Cha kona chu ka view hung down hon in tin kei jong chu. Chang khat jou a kona hi YouTube ten a policy an phal ta lou na. To hung kibol thei ta lou hi phana kei jong chu kana nga adap be ta chu. Kei chu kana bol na na chu. A view vang chu ana hoi tho. Khat na het kha ding ba ha. Bom pu le keng pu a ya na. Chiti khu dubbing kana bol in ti ka chang sia. Ka chang sia kana bol in ti angol ka ba a ji. Ka lo leo na pe liu liu ji la he. Nu mo ji la jing chim. Wan ong nang o ta ta pian masa o chini ta lou mai thei chu kikhial do mai thei ta. Kikhial hi be ka o na ta ka o na la vai original that ai na lai. Comment ho ta ka vai da sim ta dio. Lai ho lai ka pha te. Bro Ngam min ahi thei le AdSense pin ahung masang hin video kisem kho lou. Bro ho, hi, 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 good evening. Hinge, bol thei chana jin kibol ding hi na. Kei jong na kan to bei gut pha na he ke he, video hi ning jana kikoi mala. Ahi thei ji a. Kudai na pha ta. Lang hoi kisim ta na. Tua he kisim lou lai he. James Touthang a pana kan thotpi thei ni hi e, na boi behseh le JML pa. Kan thotpi thei ni hi e, na boi behseh le JML pa. Ti pen ta. Kan thotpi thei ni hi e. Nangma video chu kan thotpi thei hi e ga ti dan ha. Kan thotpi, video kan thotpi, aba. Nge, ba ne kon na. Lam Kuki. Lethoulun ten kei pan ahung vei jio ahi, aban ahung man kit o le, aman ka su di ahi ji a chu ni khat ni ka fan ka mu ji lou, ni khat ni ka fan ka mu ji lou ti dan. Ama pan na gaman pi ji ta na. Bui le de cho na. Ama phone jong chu hoi chom helou chu, ahivang kei a sanga chu hoi na. Aban le, a stock tam jat ni chu 256 hi jat chu, tam khat a jat. Q&A vang chu ama phone a jong save doh jou lou. Na ki save doh. Video sa vang ka pum bol nga. Mi min Kipgen, kei vang imacha ka hethem thei mong mong te hi. Kei vang imacha ka hethem thei mong mong te hi, na ti nalai ka te sei kino. Na hethem nom le, ka da, tua Lin Kuki, ama YouTube channel ka subscribe in lang. Ama le kei ka subscribe kit, bol na bol nai lou le. Ama le chule hi. Super chat nan bol a le, amasa tun ha dia, amasa pen hi dia, chun bol le chun, na hethem thei chat dia. Chu step hi, hethem thei na dinga. Thupi na thei thei na. So, kito so na thei thei, kito so jing ol tin na, guys. Khat le ni subscribe kibolpi lou lai hon jong kibolpi to te. Lin's Diary. Ka in kithupi thei na hi e, na boi behseh le. Jangmilal pa ati na ahi James Touthang chun. Kan kithupi ti ham. Kan kithupi thei na hi e, na boi behseh le, Jangmilal pa ati na ahi James Touthang na. Kipa me na sei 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 jong. Imacha ke thim kit de hi. Acha, acha, acha. Tem and Nim Kuki ahung lut tai la. YouTuber la ka ngaisang pen teni. Wow, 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 wow. Atah be hi dem. Atah be hi dem, Tem and Nim YouTuber la ka ngaisang pen teni an ti ma cha. Tun ha live comment a ding a jou thei masa pen. Neo na sei kha mai thei na. Mi hi jala kei tini nei ka ngaisang pen ding chu. Na jou thei a jou. Siamboi, Biam Touthang ho channel ka vet ding pen le. Chula ko ngaisang pen pa ka ti. Big fan sa ti kit na. A jou se. Tahsan pha te. Kei ei tini boi ga ti chu a jou sei tei di chu. Lun Kips Buhing Nita. Buhing Hing Nita. Ipi sei ha. Na chi ko no ta. Pata, kei kong ni ta bo chu. J Mang Kuki, iti jong, ei pao kisan, o, do, do na, na sim do a, abong le, na sim kel. Iji ham hi ta mo. I khat chu, phara khat le na, i kiang a kham kom le, i in nam pi jing jong kilho tu thei hi lo chu, ngai nei chu, bro. Amo ma, i khat, a kitu lo, behseh lo, hum ji cho, cho, sim tu ha ji sim. Nge. Ana samo mong semeneng. Pamela khatvei beh kamu nom kone. Ole, ole, bro, semeneng Copper chu kei jong tua hi Lamka ka um peh ni ana. Khatvei beh chu visit bol ding kati ja ama teni jong, ka kija ma tu, ka kija ma tu ta ya. Ni khat khat na ni kiging hon na, chu thale garom thana, thudoh le donbutna chu ihin nei kit diu hitai. Seipu Lunkhia, ka phone 17 Pro Max a message kan thot hi Android phone a kimu thei ham? Ati sei dan chu message nan thot na, message nan thot na, na reply lou hi ve to na. iPhone a nan thot, iPhone a message nan thot na Android a mute ta na. Upat jing. Seipu Lunkhia, ajeh chu ka phone 17 Pro Max hi a battery tamtah lou jeh a chu message na mu hon di ham kati. Achu, chu, chu, acha ni. iPhone, torchlight battery chang kiheng thei te khu dan 17 Pro Max kan hung su ta. Torchlight battery chang kiheng ji. Asa mo mo 17 Pro Max mang ko a design ko na dei na mo. Na kitoh jou lou bang. 17 Iti na Pro, gela Pro, iPhone. Ka dei lou, nal ka sa lou chu le. A model a ka dei, iti a. Ti dei va ma sa lou. A font vang khu ka kichoh jou lou vang na. A design vang ho kan dei mo chi jing iPhone an upgrade no vang hi ipi ti hitam. Masanga 15 ho, 14 ho vang chu ano hoi mong mong tua hi hoi ka sa mong mong lou ite. Amahon jong ahet talou chu iti bol ding, kilou thei behseh. Ajo jo na le iPhone jong khu Android design ngan hung leng doh ding he. Tua khu ipi pan ta Google Pixel toh kilou thim ta. Google Pixel khu ka dei he. Tong khu hoi tho e camera. Hoi di chu. Same and name. Hoi, hoi. Google Pixel jong hoi. To. Legun ho pa anui tu hi e. Super sub hin bol vo. Kei chu, tua hi ka thum nom ji poi na. No, na kiphal thim a nan bol lou le chun welcome, most welcome hi na to lang hi. Itia hung ga sei ding ka ja chu ji te. Guys, super chat thum di hi ja cha no ma, guys. Ka thum nga hi vo in pi no no vo, guys. Sei lou va kihe jiu te. Thum ding na mi koma thil thum kiti hi bei lou hi na chia chin. Kisei he ne ga he thim te ti thu ai bou e. I bol nom le bol thei, i bol nom lou le ho di lou na. Super chat kithum lou te, guys, pi ding ning pi lou ven na. Sei Pu Lunkhel, same and name Kuki. Ngam min kipapa na di sei doh ji hi o. Ngam min. Mi hi e khat. Ngam min, Jang min Lal, Let Ho Lu cho na. No hi. Nang ngam min nei ta, ele, tua min na la pian hi, kui kui min na la hi te. Let Ho Lun to Jang Min Lal hi, kei dinga ka loi te ni na. Ka loi te ni ma. Tua ngam min hi, nang min hi, ngam min hi jing na. Let Ho Lun hi Delhi a um in, Jang Min Lal hi in langa na, in langa um. Let Ho Lun, Jang Min Lal. Ikhat, Let Ho Lun chu, ta nang songkol kya chu hi lou na. Chi kya ji se. Jang Min Lal chu red kya pa chu na. Ka ga confuse ji to ama te ni a mi na. Jang Min Lal songkol khu ka anom ta le. Ka i ka ko Let Ho Lun songkol, Jang Min Lal songkol na e se ba. Ama ma Jang Min Lal, kilom sial ko la Jang Min Lal songkol ko, red ko. Tua, Negro, Nigerian ho na bol chu ta bang ko songkol ka a sa sa ing den na. A sa sa le ko na bat dam bang a ko nom tam jo cho. Ama hi pa ko ro ta. Eka, ka gel dan na. Let Ho Lun jo hi red kya pa chu hian lang, Jang Min Lal hi tua na kya pa hi le, kilom jon de ka ti cha min ho ni. Ti ta chu ka ni gel hi a. Abula pa na chu, ta ho ni ka sim pa na, ki mo ke lo chu, ji chu. Ipi ti sei dam. Abul langa chu, i tai thi ta series sung chi mong mong dinga kigel lou ja chu. Ta chu kikhel thei ta lou chu. Abuina chu um ha, um dia chu ma chu na. Amin han chu, A film in Let Ho Lun ati, ahivang a film vet le Jang Min Lal anal joi ti tai ma kan sei ji va. Anal han chom chom. Let Ho Lun kho hoi mo vang a kho ki cha hoi mo. Let Ho Lun kho ba iti kho kho bang a hoi mo. Kha ve ha cha. Kha ki kilo ve ta. Rhinoceros ham. Hippopotamus ta kilo ve ti. Ani ja dan cha. Na sai ji ka. Mai pung mi lo. Jang Min Lal ko ga ki utat dar ki nin di. Let Ho Lun kam bul tin. Let Ho Lun ko bola ko, a khamo ko banga ko, ipi ti sei dam. Ki reflect. Ipi ha visible jiam te. Effect ko na sia thei. Kati le ba thumpi tam, thumpi ta hi o tu chung ichan pha hon, pha hon lou di ahi ho sa pu. Ho sa pu to kyo chang on la ne. Oh, ho, ho, ho. Tua chu itia viewers chu hung ti ti tang hita. Hung lut vo, hung lut vo. Aji chu live hung sot lou ding hina. Bro, tu jong kam kam a mi bui. Mi bui ta hi ya na. Mi bui ta hi ya live hi. Le ho le jam le ko live a kimu thei le dei u hi chu. Ei vang au pai. Hello le. Hello le na. Snapchat ta apps na man pen chu hin mang kit in lang. Amasang in chu tunin lang na nung lang a live a chun kimu sa ngap tong. Hello. Cha chu o kikhel kit lou di chu bui dan chu. Nang na tho tho ta ta i thei de na. Phone ni ngai ta cha la ko te lo. Ha? Phone ni ngai. Ha? Ngai di, phone ni ngai te te ta. Khat tai ka tun ding, khat amasang ka koi ding hin tin. Ai ma cha bol ji chung ha, hung ha chu thim kit di chon. I khat ho tabang a khun computer ho thiam hen lang hi la kibol thei di chu, Omegle a bol ji ho tabang khun na. Ja ja na bol ji chon. Nasa pha jing man chu ne. A video a view chu ji deu ta chu jam la. Kana viewers ta chu tha sit sit nam ne na. Mi jouse a bui ki da ham ke he. Timing ka chu lo ham. Tha si mo mo ham ki ha ta lo. Ai ha. Mi tiang he. A bui ta a bui, a bui le bui ki tu cha da na. Guys, sei lo lo na. As, zero view hung ba ta i me. Nasa mo mo nge. Ka ve biang cha 100 viewers hung tang o. Ni khat khat le. Mi na to, ma mi na to pi an hai tia pung hi ma jat ham la ke he pun na. Ei vang chu kei a nang a chu kibol le chu um tho mai thei chu kei a he na. Mi a view hi um behseh lou ta chu ka channel analytics a dang hel phat na hi mi interest hi vat jom ham ka he. Live hi keini account a ka bol nom lou ta chu, ka bol nom lou ka ti dan pa chu. Ei ding jong kihe ngai kiti le ka ti dan chu, ei ding kihe ngai ka ti dan pa chu. Video i bol bol a, live i bol a le khun na, kitam chu, kitam ka ti dan. Mi mu chim tabang tabang ho ka gel in tin. Kuti pha na ho chang khat, ho sa live off de ka ti. Tiang live ka bol kha lou ta chu tua hi tun lha 18 i bol ni nge. Hung hi pan le ni. Ka live bol na lo thei pha i ti. Ka mo bol bol nom ji lou cha live bol nge na. Video jo khu ipi ti sei de ha. Interview type ho tabang kisem hen la video ki post ngal je la hoi jo ding ha. Mi khat khat bai khat online talk show nei hite. Ya, thudoh le donbut nei Q and A nei hite. Ta ta hung kichi chen ding dan. Oh, Din VIP ham. Din Vips kiti ko. Ma khun jing ham kala bol de tia, ti hello che. Or rangan chut ta ma chan. Ama na na chut na sa kit di dan ta chan a. Ya la ko di la chan. Yesu liwan nan do de ama to thu na keu le. Na dip lo de. Na support de. Oh, ho, ho, ho. Comment a chu hung um ta hi be jing in hung kiheng lo so so vo, guys. Tulai hi kei hung hi mu chim chim ta hi, live ka bol bol. Ka te. Min haosapu ka na thai te. Tua pana hi live a dinga hi haosapu jo khu na bo. Haosapu khu nunga ho attract jama haosapu khu. Haosapu. Haosapu ya mo popular do in ta na ga tho tho na. Pu live a interview bol. Hoi, hoi. Ai ngam nin. Numei hei pasal ha. Pasal hi te te. Kuki Lal YT ai ma ti. I khun numei lim ka am chu. Mi hipna de, mi hipna de chu. Tua nang tabang a chu na ga lungdon na ta kai chu. Min ga ding tia. I thasit he ta ve o, comment bol chu. Kama khat chu bol loi loi ven o. Man du man da sei hiu jong le hen. Pau loi loi le hen, pau min te. Na kamu hin mo ka ka vin, guys. Na lhom behseh uvin. Lethaolun te hi. Dialogue kijih a na pu jou lou diu hi mi chang chakhat. Na loipa dan a Thangminlal kahi e, Ngammin ti. Thangminlal, Thangminlal. Chalboi ong. Thangminlal. Chal. Pau Neo Mang. Chalboi ni. Neo. I loipa ZNG thu hoi chi chi i bo. Loi ho, chapang ho, chapang ho, ham a ham ji sime. I loipa jong tu hoi che che hi bo tu me ta ha. Kei chu live ti bol bo tu me. Chapang ho pau chu hin tho kit tang. Lethaolun le Jangminlal pau chu hin tho kit tang. Jangminlal. Thangminlal, Thangminlal. Oh, ke ta ye, Heolal neo, dam dam na. Ke ta. Pha lo lo, live ang lo ta na. Okay, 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 guys. Nang channel a chu kibol a view tam dia na, ya e tam lou pot nan. I bai lo diu ham. Support tam ban o ka de. Mi min ta nang channel a. Kha bias ka bol le, chalang chu mi comment tin. Dialogue jih, jih jong um thei behseh lou a kuma ba. Itia view, view nanga ko view tam tu tho subscriber ko kom thei cho na. Subscriber kal lou tuang, kal lou, kal lou, kal lou mong mong jeng ka lungdong. Subscriber thu hi khat ve post tei tei de kati. A view si khun subscribe bol le na. Thei nei de to. Ka to kana sei chu chu. Alhangpi a subtitle le kikoi lou va. Ei pau theng sana video kibol a. A view chu English pau helou hon ha ve lou diu tina hi ja. Ei mi sung ka hi lhangpi a hin tin. Subscribe bol hi a thasiu ka sa chu. Update na va don lou chu. Hinge video ko 50,000 views. Na 50, 70 chan ho vang ko max hi le. Kilom na chu. One lakh tua e. Ta chu gu ma thung ta. To hing ding gu ang um chu. 98, 95 ti ho. Tu tua e nanga hi a view, i tum a ding a view hung hoi pen tho chu. Lak lang lang nan khet doh ja ja chu me. Jan hi a kan post pen. Jan hi a kan post pen chu episode 7 hi a. One day kitin tin to ho 50 hol hing ta chu. Tua jong hi video tha upload ding ana koi um kit tam? Video hi, na sin mai na. Hiti ka tho khan ding, ka tho jou khan kan edit jou jou le kan upload ji ta hi ready made na koi khat chang um da. Ka sei ding. Video ko nangma le nangma na kikap ji ahilou le, na loipa toh na bol khom ji? Abul langa keima le keima kan kikap jin tin, aban le. Ka u te, ka nao te ho khat ve kikap sah ji, camera stand khat, lang bet khat ka nei tin che ko. Ka man ka hu kha kha jeng a ko cha gam ta lou tin kong ko bol kha as. Thil hi bol ding ti le themkhat ve equipment ho nei ding ngai lou le, ei thei mo mo he. So, ipi pi le, ha pai nung kipai in lang iPhone 17 Pro Max chu la ding hin ngaito. iPhone hi, iPhone hi mi ni pi di hi la ka dei a, ei vang a, kei cho ding a ka sum sil cho ka dei be lou in tin. Ti sang a storage hoi, Aban le a camera quality themkhat hoi ding. Chu bou kadei jin. Android hijongle na. Hello le. Samsung ho kilah ngap to, Samsung Android a dinga Samsung hi clear jep dan a kahe na, camera clear jep dan. Chu Samsung ta kinong ka choi ni Samsung ya. Ka de tho ka chu han lem lom. Samsung chu S ka mo de a ka de a. Kei ding a, si tabang dei the jong nang ka da thei lou, ka chan ding jong hilou tabang hanam ta. Ka te pi nang lai lai nang kivai jat sa ji he, a vai dan dan e. Vai he. Kuki Lal YT na dam dam nam o, ngam min. Ngen ka sei pio. Ka dam thim ye. Ka dam e, ka dam e, ka dam e. Dam pen hi tua, dam pet sa hi jing. Tu ta hi nang comment ngan hung tan hi, nang hung ka kisim tho. O neo. Ma. Amasa, nunga i thei nung tu hung dol pi ti. Sum na nei lou le, abaha, ama ko sum na nei lou le. Message nan reply lou di hi. A inbox ko sum a hon ngai ngam. Alina, ngai sang le, na ne ran ta. Kipa me Alina, an ka ne nai hon poi. Poi en ne lo hila live kan pat jing wan na. Gun chu ta live kan pat jing wan la. Gel to na bong po ve viewers ho vang na. Na thase te jing ve viewers vang. Thase jing. Vat la, vat no, va selfish u chu, o, nuina dinga bou adei uva, mi chu la athu hija, ka hethem thei ngai. Puti tho chu Alina e hoi. Vat chu vat no mo e vang khu ke he. Subscribe me ding khu sum la lut lou va. Second khat ham khat lut na chi ga me jong ko hahsa u le ipi be lo deu ham na. Koima ki force thei lou hi. Iti khan hi um chu. A video chu nal asa, ahivanga chu, ipi ti sei le ha, thupi nom tah tah di lou. A video chu avet lou jong le, kei chu i dei lou vang va chu ka video chu adei tho tho ti tabang khat kong i de dan. So, asa that ti ong tam tho asa di that, na. Asa sa te vet da jong lou chun, asa sim chu tu hi jana, chi tabang che chang, kei chu i bolpi nom lou vang va chu ka sa sa chu du tho tho hi chu me ka video chu. Itia hi, iti ngan chang tabang hi chu, eiho i nam sung ho hi na. Mi kol ti ho ko, aki support u dan dan ho ko. Chapang naosen hi subscribe bol ding, abol thei le bol ding chu, eiho hi, subscribe bol di cha cha ho hin, bol lou, abol lou di cha cha ho kon, abol lou tam jo chu. Tangpi a hi ka ga ve le chapang lang ho, chim yo hi na. Subscriber amo yo hin bol nom di sat ve ta lang alin jap na han lang jap. Ka kisei nunga ko nang oi bol nom lou tam di chu. Chapang ho chu mi channel i het po po le subscribe kan bol chu subscribe kan subscriber ko vel i ja lam khat kibol thei dan dan na. Vel bi vel nga vel lang kibol thei dan an sei ji min ka de. Na video nan upload na chu subscribe kan bol kita chan din. Subscriber ding thu ahi na. Ga kil chin le, khatvei subscriber i mi chu, ola na koi ahile, anung ama tham ngai talou na. Video thah hung ki upload ka gya chu, video chu like ho na bol chu, chu hi jing e. Chu hi, ahe thim lou tampi um jia subscriber ko ana mi mi le, unsubscribe bol long tampi nam ji to. Um ngam ngam ham chu he talou chu. Subscriber kali bol e ti le na. Unsubscribe kili mi kho ang pun ti nam ji tia kho unsubscribe hung dang ji dan. Pet han. Subscribe kibol di sanan ti ho ko. Video chu 10,000 a pat, 10,000 subscriber a pat na chu 20, 25, 28, 28 chan chu gangchal a hung kal in ti. 30 a pat na vang kho. Khatvei video ka post le, ka post kit ka kho. 2000 beh kal tei tei sa. Tua hi video khat ka post le na 1000 kal jou ham ham. Tua hi almost ta, tua hi hung kha kal kal nalai le, min nan het pan pan nalai a na. Min nan ha het che che le. Iloi pa sanga viewers ho so e ngaisang so bo me na bai. Ama chu sei chu, na hethem thei, hethem thei, chen. Gilang a jao thim in na. Ham ki jo, ham ki ja chun het thiam thei lou chu me thil ji chu. Khamat tu thei ji lou chu. Nang hin sei jo le. Ka loipa chu kei in ka bolpi pi jing, keiho insung miten ka bon jong kei va ka subscribe ka bol e ba tu me. Naosen a ham thei lou, nu in lou, a bol nai lou he ti, chu subscribe. I kipa ba tu me. Tulai technology khang chu kilhon a, chapang peng jo ti lou min khon a bet tu kom ta. Pathen hung kitilkhou hon o. Ipi pen a hung kitilkhou le tam hung kihe thei talou he ona. Bro, i khat, if tu ma hi, eini discussion nei tin, chulang hi ha, don da le, na mo don i ngai jing deu ta, chi tu sei sei an cha. YouTube a hi nang het dan a hi views hi thupi pen a na gel a, male subscriber hi thupi na sa jo? View tam, view hoi po le na. Subscriber hi thupi le, subscriber a tama tama view um lou hi kana lou. Kei jong hi 52K ho hung lhing ta chu. Masanga chu a view chu anam tho na na. Tua hi ipi nan bol mo tam kihe talou hi. A view jong 1000 lhing jou da di di ei te. A mi gel chit dan hi. Ti chu kei ban chu subscriber. Subscriber hi lhom lheh jong le na. A view a tam po le. Hoi ka sa jing. Nang a yu ei ka u cha joi bu hi. Kei hi views langa kinot na va, views langa kinot na va subscribe. Bai ti ka hiat kit chu ken. Video hi thing thing a ka sei chu, a ja da dan, ja da te, a ja nom lou lou, na kol tho lou, tho lou te te. Tu lang hi ka sei nom ta chu, masanga chu thil chu, i gel le gel vanga chu, thil chu hi jo si ti kisei doh dam kiti chu. Eva subscribe hi tam chana hi ngailu tam e ta ka la chu ken. Subscribe kiti hi na. Ka si chu ka video chu nal mo jong le subscribe chu ngailu jal a min i bolpi thei chu. Ne the ma. Ei vang tua pa chu hi le. Min i ngailu sanga khu ka video pa jo khu vet nom mana va khu a vet no ta khu ka la chu. Ne the ma. Video khu vet nom vai vang ngailu na ta ta ka chunga khu a nei be lou dan a kilang chu keima point of view a chu. Hin te ka ti na chu lou pi chu min chu la kial la hai mi leng chom na be te vang a chu. Kol khat bang chun, kol khat chun a pao vet lou chu. Ei vang na channel nan subscribe pi chu, nan ngailu jal chu, na loi hi jal chu. A video ngailu, a ngai sang jal lou chu, nang na ngai sang jal a bol chu. Chuta bang khat chu, subscriber tam ma le ngailu tam dan ka lai ka ti chu. Eiho, kihet talou hi na, eiho, i nam sunga iti ha. I ngaisang khat no, i support khat no, i to sot sot ji va, i ngaisang lou khat no, i tiam don lou behseh tama im kit ji o che o, i kito sot nai va dan dan o, i. Ta si si lai nan nan um ji chi mi ni gel tu cha ji le. Tua video chu tabang ho bol lou hile, koima ja subscribe pi dan ka tahsan lou, thum dan chu thil dang kibol le. Ka ti da. Keima mu dan a vang chu, te sei da. A video ko vet nom ji uva ko vet ji ngoi ta ye. A mi pa don lou he ta ka gel. Ya, talo he ana, ipi ti ti jong ba, video khat i popular na thei khat in sim doh le hen, a view chum tho na, ate dang ho a hi, um behseh kit lou na, a bui ji dan dan e. Tulai. Iti sei de ha, mi na dei hi. Give and take mong mong ta chu. Tekah na ba ima bol lou, ama lim po mo khat, khat na niam khat post ho jong khu. Ama in follow le, follow back tei tei ding. Ti type khom demand bol ji ve ta. Um chu, te jong ka gel na chu. Sa si na jong ka san lou. Chu min a bol nom le bol te, bol nom le bol da tan te ta ka gel na chu hi jong le. Eiho chu content creator chu ta chu. Nge mi to, lian ta ta hi lou ama chu. Just normal account nei mi chun kibang ta lou chu. Chun mi vet nom ding jong i post got tei tei yo ki try chu ti. Asti a chu followers, subscriber hi i deserve hoi chu. Ajeh chu i hard work jeh uva chu i deserve hoi chu. Chu na hin ngaisang ka ti dan chu. Na hin pa a cha ho chun a price um lou a nan follow diu ngai chu. A Prize um sah lou ngai chu na. Ama ka follow back teitei ding tina hilou vin tin. Nang chun ama ka na bol jeh chu prize ape ta chu nang chun na follow chu ta chu na. Tulai jong na sa mong mong e Facebook la ko. Follow back ngo ti jong tam tho ta ha. No, ha? Nin follow back ngo ti jong tam tho ta ha. Back ti na tam e. Ka det ji, ka det ji. Thil ho, inge, ama kimanchahna jing hijongle themkhat struggling tah a, thil content sem ho chu ka follow ji. Abang loi, iti ha, ima bol lou, followers dei men men, dei mei mei lim khat ham khat post, ti ho chu ka follow nom lou, chu tin thil ka follow account jong um e. Amel a kive lou chu mi hi, amel tin ipi abol ham, ipi pai ka vet ji chu. Tosot thei ham na. Tua eiho hi alim le mel a kive jong itam tho vin tin na. Bui tho ji e ka dem. Nungah ho khun, eiho hi pasal sang sang na. Ga kisei ta di de, pasal sang sang numei ho hi, inam sunga hi, mi support chang jo to, het dan a hi. In video, ai. Amel, mel hi tabang hi se, amo ai. Pai ta khat iga sim jong, edit jong hoi, tai ga bol na view um ji lou, chai vang amo khun. Ga sei ding a, ajun tha no tung ga kap jong le. A view um le so, lungdong um dan dan e. In thili dia video i bol. Jai ka thamo si si nei te YouTube lang jong he king a do tam bon ka ti e te ke. Sal hin bol thei na khat mong mong, mi vet nom thei mong mong bol lou le chun kikhat thei lou. Numei ho chu ka ahung kisem jam va khat vei to. A khot an dok to jong le, follower chu ta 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 ta. Ti dia Insta lang a kana. Insta lang ka ga ba ji ting le numei ho kiha support na ji ma ko, numei ho ma ko support mong mong e ti vang ka mu mong mong si. Insta lang vang ko ka boipi ha, kei vang chu, atam jo hi FB le YouTube lang ka boipi a. Insta lang vang chu ka he be he. Nang Insta ho na kichip lou? Account chu ka nei a ka don be lou pi Insta hi. Nang ka post be lou na. Kei ngai ta chu ka hon na don lou a ka koi ding. Facebook hi ka nei boipi chu, YouTube hi ka nei boipi lou in tin. Facebook hi ka nei boipi in tin le. Kua 15,000 followers ka nei ta. Abana content monetization ka mu mong mong lou phat na hi ka beat down in tin ka don ta lou. Tu chan gei na mu nai lou na? Ka mu lou chu mu leng ka don di chu me. Khat. Pita, submit, appear submit ko na kibol nai lou na? Ka bol lou le kilom. Chu chu na bol te ka gen mu thei hi ve ta chun. Ni khat khat le, nan ki. Lo WhatsApp ma screen kan share ai vet lou le. Ni khat khat le, i bol ngai ta chu. Tin, na kibol lou lai, che, ema chu content monetization ko na. Ka nei poi, am poi tin, ila sit kin hio. Dollar a lo do ko, 1 lakh in cheng khat a lo do jo lou. Video 1 lakh in. Itu mai le ma chu. 1 lakh viewers jong na, kya, kam kama chu 1 lakh lang hung lhing ta chu. Cheng khat a lo do lou chu. 30, makhai ho ba a lo do in tin. A koi na. Ka den pai le. Isang sa lim Facebook ho. Lim ho jo ko na ha lo do jo chu. Upai um lou, video content monetization ko. Ken na Facebook lang sum hol nu me ti ta banga sei hon kiti a ga kibol go chu. Ya, vahsian mi lu pon bol doh jia photo an post le. Earning hoi kei ji kala. Vea chu, photo bol. Ha? Tua hi Facebook a video ka post le pamai kasa. Views tama tam cheng khat le kimalo. Ko tia video ka post. Piang na. YouTube la tam lou vang chu Facebook la chu um tho kin in tin. Vang chu ka earning hoi kit lou chu bui dan dan e. Facebook a ko ka views hoi a hoi thei he. 6 lakh, 3 lakhs, 1 million, 2 lakhs, 1 lakh tin se. Vang chu chu na. Che khat cha kimu lou, a lou pi. Monetization an bol doh doh le vang chun hung hoi tho ve tan earning chu. E khat chu submit na kibol di tia, chuti le tua hi monetization tool ho na mu di ta ya. Tua chu nangma monetization tool a chu star ho pi chu enable um ta lou. Star monetization um chu. Si pi ta, a rank um chu na le, i khat thil complete dung chu ya. Badge ti le ham, a badge jong khu dimset ka mu ta chu. Monetization ka mu lou jeh a chu ka ban nom ta. Ta, i khat monetization pen chu na ki on lou jeh a chu hi ti chu. Tool pa chu enable ahi lou lai jeh a chu. Ka het thei hi Facebook lang hi, Facebook lang sum earning hoi jo, YouTube lang hoi jo ham ka het thei hi be ke. YouTube hi advantage achom ani ni a um chom a te ni. YouTube langa chu views ahoi lou le, sum muna ni dang um lou jing, video chu. Dang a muna di um lou jing na. Ahivanga Facebook a chu mun tina na lo thei pa ko chu story, abang le text, abang le photos, videos hi chu ko kijan nai kyo. Hichu Facebook lang khu earning lona ding vang chu tam tho in tin na. YouTube lang lima vang ni earning ads. Nung hoi da ta Facebook ko lima pa kana. Lima hoi chu, lima vang khu dollar chu ka lo do tho chu. Ahivanga video ha vang ima kha thing lou. Lim chu numei ho hung kipost le lai. Phot, hung ho phot ya. Chu. Tulai numei ho chu ni hian jing chi me. Lai hi post nom ve ta o. Tulai numei ho an post nom ve sa na ka sa hi tia ga ti ka ko bol thei kei ve ta. Na sa mo mo jing. Ya ko a view jong a like jong tam kei jin na. Ai lo le nau. Hung kisim kin in lang numei. Hung kipost ngap kin in do. Ka ki all na like na. Ngai ki post de. Fake account khat hon in lang na. Earning lo thei sa sa na bo chun, numei lim hung kisim jin lang ga kipost jin lang. Go lang ko ga se ko jin. Ahi, asalpa, kha Facebook ana. 2000 followers khat in text so. Kei account hi monetize ka bol da man tin tin. Monetization, content monetization hung pha le notification na mu din na bol the vin tele. Ka mu ta yang tin tin. Ka ga vet pi le content monetization na mu chu le 2000 a. A thil pi pi post am ka tiang post ya do lo vang nei ham tiang ke ya. Khat na, tua ka sei pen chu, submit na bol a hile na. Amahon chun review an bol deu cha chu, o, chipa hi, ti monetization pi thei ti le an mo i khat jing o dan chu. Tua chu masanga chu 60,000 lang watch time ho na complete ding hitia 5K ho complete ding a ko na bol o hi ana. A policy chuan khel kin ava tua hi, mun khat ni submit kibol na khat min tin chi pen chu i submit na le na. Hiche a chu amahon review an bol video chu monetize bol thei ti phai ta chu in monetization tool chu na in PDF ama aban chu in set up kibol dia. Hitia chu kiang kan kibol na na hi monetize hung pan pan kia. Acha. Aboi e, aha vang chu um lou pi Facebook monetization bol vang chu. Like, very easy, but money sum mu vang chu difficult kit ta chu. Instagram a hi tu chana hi sum kiti kimu ham jong ke hin bu jong ka boipi he. Insta vang chu sei hi o, ka mong sa ni a bol jong ke. Sabat jing e, Insta vang ko kan tong. Ai vang YouTube le Facebook sa na bai lam ya kithei kit. Ka mo ko mi promotion langa followers a ho pha le mi advertise a bol pi si wo, koi na ta sum mu na da na hi kin te. Hello, ko Insta lang ko ipi a yang. View yang chu tapa ke tha sinam dan dan chu. Nga se sen lunglut ta na ve lo da ne. Kum khat lang theng ta hi nga do tam la. Nga thei ta na. Phat sei na khat ka sin ta te le na. Adang dang kit tin le tun la chu itia view mo mo thei hen. Adang dang phat ti me bol thei le na bol kit ta tin na. Phat ti Ole guys, tun ha ding na live in bol na hi chanin ana jo, ana kum kha tau tin, a kit tin le vang chu nasatah a hung kigu phat tan tin tun ha hi emergency ta kan bol han ji chun, Dei bang in view song am poi na, su sam te poi na. Tan hin ana chai tau din na. Mun tina view sina bon cha vin kipa thu kan sei na, mangpha tau vin le pa. Ole o bro, mangpha tan. Nge, nge, mangpha, mangpha. Okay, mangpha.